Geutanyoe nyang menanggapi nasihat mau'izah nyoe, na padum-padum macam, antara laén na lhèe boh macam. Bagaimana nyang geuceritakan lé Syekh Abu Uthman bin Ahmad Syakir Al-Khaubawi dalam Durratun Nasihin, na lhèe macam. Nanti takalon kepada hadirin termasuk lôn tuan. Geutanyoe mandum, nyang inong nyang agam, pat iduek geutanyoe. Na lhèe macam ulèe geutanyoe dalam menanggapi nasihat. Geuceritakan tentang kisah seorang pemuda sufi namanya Sufyan As-Suri. Beliau dalam berangkat ke satu tempat, trok bak saboh daerah, geukalon sidroe ureueng tuha, syekh semacam abu lah, geugali makbarah perkuburan. Setelah selesai geugali makbarah, geucok sikrek tungkat, geucok bak ulèe-ulèe jenazah nyang na bak makbarah. Na ulèe para hadirin nyang han beuseuet tungkat sama sekali. Geucok keunoe han beuseuet, geucok keudeh han beuseuet. Na ulèe para hadirin nyang beuseuet, watèe geucok rot punyueng uneuen teumbus keu telinga kiri. Dan na ulèe nyang watèe geucok rot punyueng uneuen hana teumbus, sangkot di pertengahan. Ulèe nyang hana beuseuet tungkat dan ulèe nyang beuseuet tungkat, geucok lé syekh bunoe, lé teungku bunoe, geulambong geulawin keudeh blah di laôt. Sementara nyang sangkot, nyang beuseuet tungkat di pertengahan hana teumbus, geucok, geucôm, geurah, geubalot ngon ija putéh, geutanom bak teumpat semula. Sehingga pemuda Sufyan As-Suri geudekati ureueng tuha bunoe, para hadirin, geutanyong, "Ya Syekh, hai Abu, hai Teungku," nyan basa geutanyong. Peue macam buet droeneuh? Lôn perhatikan dari jauh, lôn kalon droeneuh neugali kuburan, alèh nyan neucok tungkat, neucok, neuculok bak punyueng-punyueng nyang bak ulèe nyang na bak lam manyèt lam kuburan nyoe, nyang han beuseuet tungkat. Nyang beuseuet tungkat neulambong blah di laôt. Nyang meulengket tungkat nyoe neutanom bak sot, neubalot ngon ija putéh. Geujaweueb lé ureueng tuha bunoe, "Nyoe ka hai aneuk muda, perumpamaan orang dalam menerima nasihat, menerima mau'izah ada tiga macam. Kepala yang pertama, nyoe ulèe nyang phôn hai aneuk meutuwah. Ulèe nyang han beuseuet tungkat, nyoe ulèe hana mampan nasihat. Hana ilop nasihat." Biasa geutanyoe, itamong punyueng uneuen, iteubiet punyueng wie. Nyoe tidak demikian, para hadirin. Jangankan itamong punyueng uneuen, iteubiet punyueng wie, meupunyueng uneuen han itamong. Ibalek lom. Trok nasihat ngon punyueng uneuen, iulak u luwa. Nyoe orang gagal nasihat. Nyoe ureueng-ureueng nyang lagèe nyoe. Nyoe hana peue nasihat. Nyoe gobnyan masih berada dalam kejahatan, kezaliman, tetap seterusnya zalim. Gagal paham para hadirin ureueng nyoe. Hana peue tapeugah. Istilah tanyoe, busoe seureuloe ék uda. Droe geuh han jeuet, geutanyoe hana geupakoe. Geutanyoe hana geupeureumeun. Nyoe ulèe nyang pertama. Mudah-mudahan hana ulèe syedara-syedara lôn di sinoe mandum. Naudzubillah min dzalik. Ulèe nyang keudua, hai aneuk muda, ulèe nyang beuseuet tungkat nyoe ulèe nyang óh lheueh jideungoe nasihat, masôk teulinga kanan, keuluar teulinga kiri. Jeumot jak bak Jumat, jeumot bak majlis taklim, peue lom nyang inong-inong. Siminggu na nam goe majlis taklim, lapan goe ék tajak. Trok bak majlis taklim inan di meulasah, di meuseujid, na cerita-cerita neuraka, cerita azab kubu, cerita, oh, peue lom bila peureulèe kli, oh, ya mata. Musok-musok, dek. Oh, lheueh nyan lagèe that lom tu. Itamong punyueng uneuen, iteubiet punyueng wie. Nyoe juga hana ulèe syedara-syedara lôn sinoe juga hana sinoe. Nyang keulhèe, ulèe nyang meukumat tungkat di teungoh nyoe ka hai aneuk muda, ulèe nyang meutuah, ulèe nyang bahgia. Nyang óh lheueh jideungoe nasihat, sikrek jideungoe nasihat, meusangkot, meukumat dalam ingatan, dia beramal dengan nasihat itu sampai matinya. Nyoe ulèe meutuah, ulèe bahgia, bak até lôn nyoe keuh ulèe syedara-syedara mandum di teupie buka. Meunyoe ulèe nyang lagèe nyoe, para hadirin, meunyoe inoe geutanyoe teungoh jahat, meunyoe inoe geutanyoe teungoh nakal, meunyoe inoe geutanyoe teungoh hana meu'oh saoh, akan melangkah kepada perubahan. Karena nasihat nyang tadeungoe tiep Jumat, tiep uroe raya, 10 krek geupeugah lé teungku. Ingat tu meusikrek mantong. Akan menuju kepada perubahan. Nyang brok kepada gét, meunyoe memang ka gét, akan abadi kepada baik.